Baibal ca sau nawn te rel ka duh i Biakam Thar chungah a si. Luka thawngṭha a ngan 18 a hme pakua khan dusa tein ka rak rel lai. Anmah kha kan ṭha tiah aa ruat i midang vialte kha zei ah a rel lomi sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim. Mi pahnih cu biakinn i thlacam awkah ah an hung kal. Pakhat pa cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai khawltu kha a si. Farasi pa cu a dir i hi bantukin thla ka cam, Maw Pathian, kei cu miding, midang bantukin hak a kaumi, lih a chimmi, nulepa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kaan lawmh. Cun khi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong khi ka si lo caah kaan lawmh fawn. Zarhkhat chungah voihnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat kaan pek tiah a ti. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlatpi ah khin a dir i van lei hmanh zoh ngam loin a ṭaang aa cum i, Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Hihi kan chimh hna, Farasi mipa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭinmi cu a si. Genesis 33. Jakob cu an hmaiah khan a kal i a u a phak hlanah voi sarih vawlei ah khan a kun. Esau tu nih cun a hun zuan hnawh i a kuh i a pom i a hnamh. Cun a tangah Cun Esau nih bu dang ka tonmi hna kha tah zei sullam dah khakha an si tiah a ti. Jakob nih na ka zaangfah khawh nakhnga ca i ka rak thlahmi an si bawipa tiah a leh. Esau nih cun a za in ka ngei ve ko dah kaw ka nau, na ta cu nangmah ca i chiah ko tiah a ti. Jakob nih cuticun si hin hlah seh, na ka zaangfah a si ahcun kaan pekmi laksawng cu ka cohlan piak ko. Hi tluk in ka cung i na ṭhat caah na hmai hmuh hi ka caah Pathian hmai hmuh tluk a si, a ti. Cathiang kan relmi kan zapi caah Pathian nih thar in thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Hallelujah. cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan cungah upat hmaizahnak nganpi kan ngei ti zong kha hika hin langhter ka duh. Nihin Pathian biakṭheng hmai ah zumtu nu le pa, u le nau hmunkhat te ah kan i tong ṭhan. Thlathiang sakṭinak, thluachuah hal thlacamṭinak he cathiang relṭinak he caan kan hmanṭi lio nan hmai ah hi bantukin ka dir i caan ṭha ka hmuh caah Pathian cung zongah kaa lawm, nan zapite cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ko ti kha hika hin langhter hmasa ka duhmi a si. Cacawn nili ni ah khan Zokhua meeting kai ah ka min ka va khumh ta ve i suimilam pakhat le cheu ka um dih hnuah kei cu ka rak kir ṭhan. Kan senior nih phungchimtu kha va rel law ho min dah a ṭial va zoh te ko a ka ti ma khan ka lung a hring. Ka lung a hring i ka leh hlan deuh vak ah amah nih a nolhmi cu na duh paoh in va tawng te ko a ka ti. I nihin hi hi bantukin pulpit cung dir hi a nan ṭuan tawn nan tuah tawnmi pei a si ko cu ti hi minung hmurka in chim a fawi ngai. Hlanlio party khawngsi chan i data au ka ṭha pa Ike Kim Yin nih khan khi Kawlram bahu ah Ne Win te San Yu te Kawlram hruaitu vialte sin khan meeting an kan sawm tawn i duhtawk in bia kan chim, kan ṭhu kan dir, kan chuak kan lut. Lungbia an bia phungchim nan ka thiah i ka dir kho lo a rak ti. Pathian huham hi khuaruahhar ngai a si. Nanmah mit le hmai zong hi Pathian mit le hmai, Pathian muisam a kengtu nan si caah Pathian tu nih nihin i hika hmun i ruahchannak he nan ratnak hi thluachuah he in kirpi cio hna sehlaw ti kha kan thlacamnak zong a si ti kha ka te hin chim ka duh. Hla ah an sak tawn lengmangmi Abinabia Carson Gospel Team CMC ti bantukin a phuahtu nih an phuah i a satu nih an sak tawnmi a caan ah kan theih tawn ṭheumi cu khua a ka ruahter ngai. Kan ram hi Pathian nih a kan pekmi ram a si. Kan miphun hi Pathian nih a kan kawhmi miphun kan si. Bawipa miphun kan si. Cucaah cun kan ram pumpi hi kan damter lai. Vancung muisam kha hi kan ram le kan miphun lak ah hin kan lenter lai tiah hla an sak lengmangmi ka ngaih tawn i a si kho hnga maw aw tiah ka chungah thli tein bia ka al tawn. Zeicah kan ti si ahcun nichuah nitlak chaklei changlei kan vun cuanh i thingkung ramkung a um huaha ti lo, a phong dih. Zu le va saram an um huaha ti lo. Khoika dik an tlik dih, an lek dih. Kan khuachung ah zeitindah kan ṭhut, kan dir, kan tlon, kan len, a thli tein pakhat hnu pakhat a hliah cang kan phoih i kan dothlet tikah kan lungput cu Pathian lawng nih pei a kan hmuh cu. Dawtnak taktak a leng maw? Thlachiat ruahnak taktak he pakhat le pakhat kan i zuan hnawh maw? Pathian mithmai zoh buin hi kan khua chungah hin a ṭhu a dir i nunnak le caan a hmang taktakmi kan um maw ti khi keimah tuak in kaa tuak sek. Mah cu hla an phuahmi le an sakmi cu vancung muisam kha hluan seh. Hi kan khua chungah hin, hi kan ram chungah hin kau chin lengmang in Pathian pennak kan kauhter lai ti kha hlaphuahtu le hlasatu nih an sak lengmang tikah cu chungah cun kan kal kho taktak lai maw ti hi a ka ruahter ngaingai. Thongkhat zakua kum 12 lio i bioscope chung i Titanic tinbaw rili cung i a tlami Usunu timi pa hi nu ah aa canter. Usunu timi pa hi nu ah aa canter i a ruang cu rili tang ah tlak in a thi ding a si. Thihnak nih a hngah. A muisam kha aa thlen i puan aa aih i upa deuh paohpaoh, ngakchia le nufa tar deuh paoh kha vokkuang lawng an i kenmi chungah khan a rennak in kai u, mah cun kan in chuahpi hna lai. Hihi cu ruahchannak um ti lo, an ti. khuaruahhar vansang au in an um lio ah khan amah zong hi aa tel chih ve an ti. An ram a va phan i a sining a phuan tikah khuaruahhar a si. An cozahpi a ar. Mah tluk i thihnak le lohnak he, ṭahnak le mitthli he mi vialte caan an hman lio ahcun maw nang cu na muisam naa thleng i lawng cungah na kai ve, na luat, kan sin na rak phanh an ti. Ahohmanh nih an lawmh lo an ti. Kan ram umnak na neih, kan miphun a min na chiatter an ti. Mah pa cu dantat awk aa tlak tiah an ram cozah pi nih sual a phawtmi ah a cang an ti. Nihin ah keimah timi lungput nih kan ram hi a hruainak a sau tuk cang ai. Keimah timi hi hmai a sa zungzal i cuka cun dawtnak a lang kho ti lo. Cuka cun remnak a phan kho ti lo. Kau deuh i kan vun chim ahcun party khawngsi chan in nihin tiang ralbawi ngan pipi nih keimah timi lungput kha thiar le dar bantukin an i tlaih i an kut ah thirfung an i tlaih i cu ram cu an kan hruai thluahmah tikah hnulei ah a pil thluahmah, hmai ah a fong kho lo. A nung dah ra tiah a lang cun ti khawh a si. A chungah a nung taktak maw ti hi ruah awk ah a tam ngaingai. Thawpi chuah pah le thawte chuah pah he hi ram chungah hin a ṭhu, a dir, a tlong, a lengmi kan sinak kong hi chim hau lo. Zeiindah a hram aa thawk kan ti si ahcun keimah ka luat paohpaoh ahcun ka muisam kaa thleng lai i ka luat khawh paohpaoh ahcun a za ko timi lungput nih cu kan rampi cu nihin hi tichum bantukin a khuh rih ko, a zelh rih ko. Khua kan zoh i a fiang kho lo. A maw tuk. Kan mit ṭha tein a dei kho lo. Kan lung a caw rih. Cu nih cun a kan phum rih i cu chungah cun zawn dak bantukin zan khuamui kar a hlangmi bantukin nunnak le caan a hmangmi kan si cio sual maw? Nihin zumtu nangmah le keimah dah keimah timi hi cu hmunhma a ngei kho lo. Jesuh Khrih vel tangah cun hlawhhlang an i tlum kho, damiah an i tlum kho, misual an i tlum kho. Keimah timi tu cu hmunhma a ngei kho lo dah kaw ti zong hi nihin ah langhter chih ka duhmi a si. Bill Gates nih Muslim nu nih a rak ton i mirum pa an timi cu na si lo maw tiah bia a rak ruah i keimah nak cun tadinca zuar pa a rum deuh dah kaw tiah a leh i a khuaruahhar ngai an ti. Mah cu tlanglawng mibu tonnak ah khan va phan kaw phaisa sop ka ngei lo na tadinca te cu a ti. Siang ten i ong bu ten lungthi ten rel ko rel ko a ti. Voi hnih thum tluk maw mah ti cun a rak ti bel rua. Cu tikah a philh kho lo mirum a hung can tikah minu nih cun bia a hal i dengteo in keimah nakin tarpa tadinca zuarpa a rum deuh dah kaw tiah a leh an ti. A va ton tikah nangmah kan kawl hlan i man lo te i phaisa sop ka ngeih lo ruangah tadinca a ka reltertu pa kha na si. Nihin cu ka rum rumnak ṭhutden ah ka ṭhu rumnak hmun ah ka phan. Na leiba cham kan duh tiah a ti i cu tarpa nih cun kei nih cun ka rak in pek lio ah khan ka sining dihlak zeihmanh ruat loin siang tein i ong bu tein zeihmanh kenret ngei loin zeihmanh ka zapei ah i huh i kenmi ngei ti lo kan pekmi a si. Cham na ka timh cu na ka cham kho ngai hnga maw tiah tarpa nih cu mirum pa Bill Gates cu a rak leh an ti. Nihin ah hin zei lungput taktak le zei bantuk zumhnak le zei bantuk nuncan ziaza he dah Jesuh Khrih tu kan zulh i phundang kan chim si ahcun biakinn ah rian a ṭuanmi kan chuah kan luhnak zongah kan devotion kan kai caan i thlate kan cam mi lawng kan i rinh ahcun a sau kan rau lai lo tiah ka ruah. Zung rianṭuan hna zong cozah rianṭuan zapi zong lothlo thingphor zong kutzung thiam hluah le sobul he caan hmang hna zong chawlet chawhrawl a tuahmi a tlung a kalmi hna zong Pathian mithmai zoh bu tein nun i ong bu tein Bawipa mithmai kan kawl a si ahcun Bawipa nih a caan a za a ti ni ahcun kan caah ṭha bik in amah nih thluachuah he a kan dirpi lai, lam a kan hruai lai ti hi nan sinah nihin chim ka duhmi a si. Dr. Hre Kio nih thonghnih kum khat hika ka luh hlan ah LBC Christmas ni ah pumh ni ah a rak chim i mah cu ka philh lo. Khi an ram a ngan taktakmi le aa pehmi horhat lawng te a va pehmi Canada ram vawlei tang khin nga a phunphun thilnung a phunphun an um i Mirang cu khua an huam tuk i mah khakha zei phun dah an si, zeitindah nunnak an hman ti hi an dothlat zungzal hna. Cu i nga phun khat an va dothlatmi hna cu chaklei ah Canada lei ah tlenglak a va phan tawn i thlanglei ah US ram lei ah tlenglak a va lut a va phan tawnmi an si ee a ti. Asinain a cheu cu chaklei zong a phan lo thlanglei zong a va tleng kho ti lo i a karlak ah sau tuk a rak i helhummi nga kha research an tuah hna i an sining an hmuh i a phi an chuahmi cu mah kha bantuk a karlak i sau tuk a tangmi kha a donghnak bik ahcun an mit a khem i khua an hmu beh ti lo tiah a rak chim belmi hi nihin Laimi kan nuncan kan ziaza chungah hin aa tel ve sual hnga maw? Pathian thimmi Khrihfami, Pathian thimmi miphun, Pathian thimmi ram, thluachuah pekmi ram, thluachuah pekmi miphun kan si tiah Bawipa thangṭhat in caan kan hman lio ah Pathian hnuzul in nunnak kan hman lio ah a karlak ah sau tuk aa helhum vemi kan si sual hnga maw? Cu bantukin sau tuk laklawh ngai in phundang kan chim si ahcun lungawṭawm bantukin nunnak kan hman lengmang sual ahcun kan mit a khem ve sual lai. Khuahmu loin lungcaw malhma in caan kan hmang beh sual lai. A min cu Khrihfa, a min cu zumtu ka si ti cu kan i tlaih lai nain hmaifong kho lo in hnulei ah kan theih lo karah a thli tein a tolh thluahmahmi kan si sual hnga maw ti hi nihin ah nan sinah cu kong he pehtlai cun chim ka duhmi a si. Mipa pakhat a rum ngaimi atu bantuk Zion Khrihfabu pi zong nih rammui rianṭuannak ah tiah hika te hin sui le ngun chaw le va kan si khawh tawk kan lung kan i thleh khawh tawk cio te rian kan ṭuan lengmang mi Bawipa nih a cohlan. Thlacam nenh tein Pathian kut ah kan ap kan chanh bantuk te hin rianṭuantu vawlei ah hin an rak tampi. Hi mipa kong an chimmi phundang ngai si. America dollar in thonghra thongkul ti hi a pek pe tawnmi pa si kaw amah nih a pek le cangka tein a lung ah aa seh chih lengmang mi cu an ka upat awk a si, an ka hmaizah awk a si tiah porhlawtnak nih a dawi colh ve. Ruamkainak nih a zulh colh ve an ti. Voikhat cu mah hi rianṭuannak hmunhma timi hi keimah pumpak va dothlet le va kal ve a hau. Keimah lungsinak ah tiah va kal kaw tikam ah vokkuang lawng in Tarpa a sam a rang cang, a cuar a sawng, ṭhiṭha in hmurka zong a ngei kho lo i a zaw ngaimi pa kha ruksai chia te he a va ton tikah aw mipa zeidah maka cun na hngahmi sin a um ko a ti tikah rammui ah Pathian rian ka ṭuan, missionary rian ka ṭuan, ka ngandamnak nih fak tuk in a ka den caah sibawi te sinah khuachung ah khualipi chungah phan ta tuah ning ka dam ahcun kaa thawh ṭhan lai hi rian ṭuan hi kei cu ka duhmi a si ko ka nun chungah tiah a leh tikah cu mirum pa cu a lau tuk an ti. A khuaruahhar an ti. Keimah nih thonghra thongkul ka pek lio ka lungput kha mi nih ka thei hna seh upat hmaizahmi sining tiah porhlawtnak he ka lungput kha Pathian na hmai ah hin misual dah ngai ka si tiah Pathian hmai ah a nun a ṭhumhmi pa kong an rak chim belmi a um. Nihin ah nu le pa, u le nau hna, Bawipa caah na pekmi hi a za tiah na ruat maw? Pathian caah na lungthin naa onnak, naa pumpekmi hi a za ve cang ko dah kaw tiah na ruah caan a um maw? Nangmah lei kap in tah na lung a thiang maw? Chawva kan pek fate kan hlasa uk chung i kan sakmi cu ka ngei vialte hi pe hmanh ning law Bawipa Pathian a tam tuk bal lai lo. Ka pum le ka thlarau hmenh hi in pe ning law Bawipa nangmah i ka sual na ka tlenhnak na ka ngaihthiam laksawng he tahchunh ahcun a za bel lai lo tiah mithiang mi hna Pathian a rak tongmi hna hla an phuahmi kan sak zungzalmi kha nihin ah nulepa ulenau a thar in ruatṭi ṭhan hna usih ti hi sawm kan duhmi hna a si. Kan chim tawn bantukin kan miphun, kan ram kong cu chim hau loin Pathian kawhmi, Pathian kawlmi, Pathian thimmi miphun kan sinak kong cu zeihmanh chim a hau ti lo. Asinain thil cu a hram um caah, a dong a um caah vun langhter tak ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun zei dirhmun ah dah kan rak dir timi hi philh awk a ṭha rua lo tiah ka ruah. Mithiang Jakob cu a u he piahtana an chuak i a zaammi pa a si. A khua a saknak ah a zamnak hmun ah a zan Pathian nih thluachuah a pek. Nupi dawh a pek, nupi ṭha a pek, fanu fapa ṭha thluachuah vanlu a ṭhum thlak. Salnu salpa a rianṭuantu aa chiah hna. Steel arva a za ceu in aa pum. Sihmanhsehlaw a lung chungah hin keimah hi mi chambau ka si. Keimah hi mi chambau ka si. Phundang kan chim si ahcun nihin ah hin Bawipa nih thluachuah he duhsah tein nan mithmuh nan kut tawk a si ko hi. Inn le lo kongah kan i citmi kan hmanmi thil le ri kongah a kan corhmerter i a kan tunmer i kan khupthal a kan leh hi Pathian a si. Pathian a si ti kan zapi theih a si. Khuaruahhar Pathian dawh kan sinah aa tum cop hi. Khuaruahhar Pathian dawh kan sinah a lang ko hi. Khoi hen Pathian cu tiah nihin ah hin i hal a hau ti ma? A ṭhawngmi a kut neh, a thil ti khawhnak a thluachuah a bongmal nihin ah ti bantukin a luanter hi kan lakah cucu na mithmuh ka kuttong a si hi. Jakob nih ka u ha ral kan rak chuak. Piahtana kan chuak ṭi ka zam kan i ṭhen. Amah nakin ka ngei deuh. Amah nakin ka chia deuh. Ka minthang deuh. A lungthli ah hi tiah hmanh aa chia lo. Porhlawtnak, ruamkainak pakhat hmanh a chung aa chia lo. Nihin kan lakah, kan zalampi ah, kan innchung khorkhar ah, kan tlun kan kalnak ah Zei bantuk vawlei kan lamh paoh ah a thli tein hika hin kenret naa chiahmi a um maw? Keimah dawkaw thil ti kho hi, keimah dawkaw a rum deuh hi, keimah dawkaw lenglang in mi nih upatmi thangṭhatmi ka si hi, kan i ṭhen kho lo kan lak ah hin. Bawipa hna tlang a maw? Cu thluachuah hrampi cu khoika an dah si ti hi philh awk a ṭha lo. Philh cu ṭih zong a nung fawn. Cu lungput le nuncan ziaza he kar kan hlan i kan ram a kal lengmang ahcun hmai ah a fong kho lai lo. Ṭumchuk lei tu a panh lai. Mithiang Jakob nih cun ka u ka tei a ti lo. Pathian thluachuah vanluh a donmi vialte cungah hin maw Pathian keimah hi mi chambau ka si. Ka u ka tong lai. Ka ngaihchiah vialte lak i a ṭha bikbik hi hmai ah kal chung seh. Ka u a mitthi lai, a zaang lai, a rak ka cohlan lai i dawkaw kan unau kan i tong lai i zeitluk in dah a ṭhat hnga tiah a u ton ah aa thawh cang. Pathian a cungah aa lawm. Bawipa a cungah a lung a tling. An i ton i an i ton tikah ka nau mah hi vialte ka lo i na rak phawtmi hi zeidah an si? Ka u, ka lak Pathian sinin ka donmi thluachuah thil ṭha a ṭha bik timi paohpaoh nangmah caah fawh hmai ah ka rak ter chung cu rak ka cohlang ko tiah a nawl lehlam. Aa dawh tukmi lungput, nuncan ziaza. A hmai ah a kun rih, a u nih a zuan hnawh, a kuh, a hnamh. Ka pe hlah, a zan kaa ngaih ve ko lo ka nau, a ti. Mithiang Jakob nih an i kup i an unau, ka u, hi tluk in kei cu na ral ka rak si nain, ka rak inn lei rawi nain phundang kan chim si ahcun Nihin cu lunglawm tein na ka cohlan maw? Na hmai hmuh hi ka caah Pathian hmai hmuh tluk a si. Mithiang Jakob nih a ti. Nihin ah hin Bawipa hmai hmuh kan duh taktak ahcun cu nuncan ziaza, cu lungput he cun thlaza cam u sih law, lo kal u sih law, thing phor u sih law, zung rian ṭuan u sih law, Zingka kan thawhka in nitlak tiang cu lungput le nuncan ziaza he cun thlacam bu tein Pathian hmai kawl a si lo. Pathian kan cungah aa lawm hrimhrim lai. A lung a tling hrimhrim lai. Kawl le vai tam tuk an ra cang atu hi. Nan kalnak paoh ah rel cawk lo nan hmuh cang hna lai. Mah hna hmenh nih khin a donghnak ahcun hi bantuk nuncan ziaza hi Khrihfa an si ko lai, Khrihfa an timi hna kha an si ko lai ti zohchunh awk tlak in nunnak le caan kan hman ding hi Pathian bia nih a kan duhpiakmi a si. Nihin ah minung thi le sa minung dirhmun cun Farasi pa bantukin Bawipa a zaceu thil ṭha ka tuah dah kaw a ṭha lomi timi hi cu ka hrial dawk aw. Ka ngaih ka chiah siseh, ka nuncan ka ziazan zeizong vialte hi Pathian na hmai ah ka chuahpimi hi a za dah kaw tiah porhlawtnak he Pathian hmai a kawl i ruamkainak he Pathian hmai ah a va chuah tikah Bawipa hna a tla ti lo. Bawipa cungah lungtling ti lo ti kha Cathiang ah kan relmi a si. Ngunkhuai khawlpa cu Judah mi nih cun hell tla ding si, misual a si an ti lio ah maw Pathian misual ka si kei cu. Na hmai ah hin Cathiang nih a kan cawnpiak bantukin thil ṭha zong ka ruat kho bal lo. Ka lungchung hi a thur tawn. Min na hmai ah mi chambau ka si tiah van lei hmanh zoh ngam lo. A ṭang aa cum i ka sualnak ka ngaithiam ko tiah Pathian hmai i nun a apmi pa tu kha Pathian thluachuah a tingcomi pa a si. Bawipa a cungah tling, a lungtling, Pathian a cungah a lung aa lawm tuk. Kha pa kha vancung a kai dingmi pa cu a si tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi chungin kan relmi chungin a fiang ciami kha nihin ah zumtu nulepa u le nau hna kan thluachuah hram kan hrihhram taktak cu Pathian a si taktak ko. Nihin hi dirhmun a kan phantertu zong hi Pathian a si ko. Cucaah cun lawmhnak he Zeitindah a hmai kan kawl lai i kan lungthin kan nunnak a thar in i dap usilaw i thlek ṭhan usilaw cohlan awk tlak tein dotla tein Bawipa caah zeite dah ka tuah khawh ve lai, zeidah kaa batmi um rih timi lungthlehnak he karhlang ṭi hna usih ti hi nihin nan sinah caan tawite chung Cathiang kan relmi chungin thazaang la ṭi hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.